Moien alle goer, es sinn de Mark Frisch. Ze summe mam George Theis, Robbie Johnstorff a Laurent Bertolini sinn ech Enseignant an der Naturschule. Hei zu La Sauvage gouf eis Schoul 1988 gegrünnt, déit Kanner zum Thema Natur sensibiliséiert. Wann Schoul kann mam Wunsch heem ginn, Bëcher ze erhalen a Respekt fir runden Déiere gewonnen hunn, dann ass als Ziel erreicht. All Joer kommen iwwer 600 Schoulklassen aus Déiferding a Peting bei eis an et ginn der ëmmer méi. Als Enseignement baséiert op der Oerbecht an den Entdeckungen dobause. Feld, an eisem Geméisquad, eisem Bongert, bei de Weieren oder am Bëch. Me hunn sogar en egene Beierstock. Haut ass iwregens den Da vun der Hunneschrekord. An dat trëft sech gut, weil d'Klass vum Cycle 4.1 vun der Madame Anne Hoffmann aus der Primärschule Déiferding Zentrum sinn do fir eis ze hëllefen. Mir fir d'éicht Protektiun. De Beierstock ass an dëser Zäit gut gefëllt. Guckt hei wo mir d'Kini ginn. Mir dämpen Beien an, fir se e bëssen ze berouegen. Awer keng Angst. Wobei gëtt kegem geschuert, versprach. Da schere mir den Hunneschei vun de Rummen ruf. An lo gëtt et Zäit ze schmechen. Ei, wat dat schmecht.